Est-ce que tu peux me prêter un petit peu d'eau, s'il te plaît? Oui, bien sûr, tiens. Merci beaucoup. De rien. Bonjour. Et allez, toujours le même en Je retard. suis désolé, monsieur, il y avait du monde sur la route. Oui, c'est ça, toujours une bonne excuse. Oh, attendez, madame, je vais vous ouvrir la porte. Merci beaucoup, jeune homme. De rien, au revoir. Alexis, Ah, oui, qu'est-ce qui se passe? comment t'as fait pour descendre ton niveau? Ah, j'ai juste ouvert la porte à une personne âgée. Ah d'accord. Eh toi, elle est où ta sœur? Je sais pas pourquoi. Elle me doit 50 balles, mais vu qu'elle me les a pas données, elle va souffrir. Il est hors de question que tu fasses du mal à ma sœur, est-ce que c'est clair? MDR, tu vas faire quoi avec ta grosse tête? Elle est où, ma sœur? Je l'ai kidnappée. Je t'aurais prévenu. Non d'accord, j'arrête. Alexis, pourquoi ton niveau est à 5? J'ai triché à un examen. Ah bah bravo. D'ailleurs, il y a les flics qui vont venir vérifier nos niveaux. Apparemment, quelqu'un est mort. Ah bon? Dis Siri, transfère 1000 € à mamie. Yes! Police, vous êtes en état d'arrestation. Oh my god!